Qırımtatar tiline de devlet statusı berilsin dep biz pek küreştik. Qırımğa kelgenden berli tilimiz inkişaf olsun, tilimiz mekteplerde oqutılsın, qırımtatar tilinde talim-terbiye olsun dep biz özümizni böyle bir milliy maarif oğrunda küreş saasında oldıq. Mına böyle etip bütün menim ömrüm milliy maarif ve milliy areket, milliy halqımıznı milliy azatlıq areketinen bağlanıp keldi bu küngece. Ocalıq, siyaset ve, elbette, maarif birinci yerni ala. Ve biz umumiy halqnı ğayesini aşlap, biz devletke özümizni mına böyle talaplarımıznı yetkizmesek, biz boşuna keldik Qırımğa. Mına men bunı 21 fevral, Qırım ana tillerini qorçalav künü arfesinde aytam. Biz tilimizni qorçalamaq kerekmiz. Biz tilimizni inkişaf etmek kerekmiz. Biz qorantalarda tilimizni qoranta tili etmek kerekmiz. Tek o vaqıt bizni tilimiz devlet statusı bermeseler de bu künde yaşar. Amma devlet statusı mına bu praktik amelge keçirilmesi kene özümizniñ birligimizge bağlıdır.